Sechiga wono 12 cyamambya igoika isato cyamambya ritangane kigima tigatogende aso turende twikira ase mambya yabono nabange bagane tukora litukeli kole ntalinego turaba yakuba bwasenge nchonja kona mabera Yesu Kristo watwikira se mambya yabono ekro tugo kigo cyakamo nayo muroberi bwegesinge mambya rego tokwariganiriyo munene onyare gotara umuiko turayo ikatokore kinze isato cyamambya mbale bali barasinyagitari bayigwete mbere yabo be barakinka bayigwete bube igotwabekira samogoka umunguru onyare kuba bwene nyare kubaturi batumire ndani yawe yekene iliyo nyare kubaturi kurase amabali amona murole bagwetera nabali bonsi bagotumye bimubirase na mwanya abantu baganda twancinsemo imenesuke yense igotwabekira sole onyare kubarenda onyare kubarago ikase bagweka nabali bonsi baganda takweroberi aso gwekera nchikanisa bonsi twabekira samoka no kugenda kwao kunyare kubase bare igotwasabira kwegena kwao gutulende gotwasabira mabira abama naintwe ekra togo cyawe kekara turakore nanto gwakerambia muno yakora nabye koranyare gotokonya na gototoria ayo makena sabire tigaitira sete Kristo yoru motorio ito amen. Ekero tuwachakire igobono na tuwachakire nsemo iyo gusaba igotogo kigo cyaka muna itusanga muna igo ikachinsa kirisitu cyamambya buna botambira tukule Jumapili na iganto bwata to kwariganiriti amaya aya orabwo kwegoke togo cyaka nsemo ya matera yoko musasi manyasae worship songs ayitoko nyarago cyaka muna semambya rero nabo igonto kigo twara umurandia awasto kikonyora lingane karo cyaragire 12 n'ensu na yande ntobeto ukorobiya goika isato kiri cyamambya nabo igona boko nyarago sanga muna into kwa nambo na into goterase namba SMS irakosa screen nabo to ujumbe ya enke otebenka yubwate kurwa nabo igo nabo kunyara gotoreka na WhatsApp wetera se nambe yo chonsi nabo to gusnyora asembe ribonto nyara go cyaka amona yakara to kumanyika yo tubate kurwa nandenga yotege otengere to murubuli wegezinga kurwa ase emambya yabona mangu to kwali nyara bo ikora ganse emo yabona mambya na ale to kwali ganda nabo gonto twara omoteri assisted nabo igo no murande to base gosuka to cyaka amonaye ekara to kwenda ya masanto nyara gotera ko mugingo irana ningotebye merobeli ende na kebeke Triane igonkoro Vincent Onyancha.
kuligeri bono ogatero wansu ogotera ukuya ufananishwi Mungu ufananishwi na mtu yeyote ogatero ukuya kebisa bono twanyorire ase mambia yabone kero togo chakaiga somuro birigo bwegesinga inyirabuna ntabo kunyara gusanga muna into tubwate tukwane ya maseyemo anene asensemelia ye message ye message nabigo nsemeli ya WhatsApp ekero container nkayo tubwate kurwa ase mambia yabono asomuro bwegesinga elizunyaro gukwanira na kuligereria mange buna nanyara ko gucika buri tangani cikoroga lya 12 n'enusu tukigotwara umurandi ase studio nachigokwa namo naye andake noganetia masabo nsinabo kunyara gutuma SMS yawo gocha senda mbe yugabo elibono umurandi nabago chigosaba nabayigo amonaye nabigo nabako totebye nkayo tubwatize kurwa semambia yabono ndoche mbale babukire bachakira mona into bagoteba no nyancha tuko pamoja ekrokeli bachakiro yakoro kwa ne Reduke agonte koro chinsemo chia mosocho onyancha tuabukire biya na watch live mbye monodeka agoteba no ale amo 90 nabako kuligana arako kuna nere Jenfa kurwa chinsemo chia Nyakongo agotebana nonde ime ayo umuroberi mbiyamona ekero tumwabokire igekero twachakira mona ino ningo kwena kwana bunali tukoli ya lero Jumapili ya lero lechikoba engi yago cha sole mpale bono ni maite babokire bagendrete kweroberia na kibako ende kanisa mbale babokire bakonya kweroberia kwenda no ne chiro bakonde biasara bakondande kiro muntu oliyo bokira semambi ya bono totengerete ngo kwaligani meyomuroberi bwegesinga ase Ndizi TV emambia ya bono elibonsanga mona buno nachigire ko otebia buno bokunyara gotuma ujumbe ya inyenge otebinga yoto ndoche mbale bagendrete gotuma kwa Chris agotenonde meyomuroberi kuligere Jared agonte kuru nonde msemo chia Minneapolis igonte ngerete live ndo chari onsimbu tukekale lakini agote nigotere David Mbiyamono kangina agote banonde me yomoro video asemambia yabono bali mwapokire karibu sana yatusanga mona ntoga ndre kubwatia mange ekarokirito konya ngosasi memambia yabona soko mutaginya saya goikire mambia yabono etoko mutaginya saya gokonyira andak nabe kunyarekana na mango goetera emichando amaliga segetanda kiaona mange lakini kolenda century ya mugose yendo kwege na wito na kuoka kogotokonye gento nkeyo getakorekana asokugana imani nero yokera gokonye litunyara korana egento kiri ogosabira egento kiri kwabire kogotaka nabwe kunyara gokorekana aso okwegena nakia korongotene mambi ya lero tobasa kwana wobonde bwensi tobasa gukumeria bagakwana bakagoteba bagakoraki ayonsi na aliagoeta yani aliagoeta yenseto yakumeri twaro kwegena neba na senka yao neba na abana bao neba ne nyomo yao ya letero mochando egenteke nenkenaki bekomugako ya sogosaba bekomungno ya sogosaba ama sabona rokara konye lakini enye konyarekana na ngolenga na kibono ndakore onchandre kiabeire iga mangana gakorekana abana abatindo chinaki kiregenta kebeka sogosaba twaro kwegena imani mahombitu nekera konye kende gyonse no mwana le school osari we school fees gokwarere birengere butuko bwakia nakingwaka no mwana school fees kware birengere butuko bwakia andaka makweli asenka yao akorekanira ayonsi naso kwena kwanya sawo konyabeka naliya amanganonsi akonyara korongia naboigo bali muganitia masabo inyira bono to gutwara umurandia nabo kwandara gotuma ujumbe yawo gwitira sena mbere gabo se screen ya elio murandia na chikwera libagari ya bene elia cyo kubeka sogosaba na ekera guchyotareta lingana ekero cyaragire 12 n'isogari gotoba seguska gendera gotengera Ndizi TV soko nyara gusaso cyo moyo imambi yabono igotogo cha igotoko anda na matera yo kumusasi manyasaye ekero kelinko nyawo kubokya biyaga elinde nkwarigani asenchira yogo chikwanda ase shuri cyao cya kiralito gotenense meri ndi studio tonyorogo tera tokwera toko nyorogotera ningira namuna mange ngogendra okobe gotebya na kitokurobere tionsi goika chinzi sato chiabona mambitosu kagendra gotengera Ndizi TV. Wanyamazishe Bwana, wanyamazishe
lakini maneno yao yananitia nguvu, lakini maneno yao yananitia moyo. Maneno yao yanipeleka kiwango kingine, maneno yao yananitia moyo, maneno yao yananifariji, maneno yao yananitia nguvu. Yesu we, wanyamazishe, Wanyamazishe Bwana, wanyamazishe, wafunge midomo yao, wakae kimya. Wanyamazishe Bwana, wanyamazishe, kama ulivyonyamazisha Penina kwa Hana, Yesu wakae kimya. Nyamaza, usilie, nyamaza, usikate tamaa, nyamaza, usilie, nyamaza, usikate tamaa. Anayekupenda yupo, kimbilio letu yupo, tegemeo letu yupo. Nyamaza, atakupanguza machozi. Nyamaza, atakupanguza machozi. Nyamaza, usilie, lie, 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 atakupanguza Yesu. Usikate kate tamaa, atakupa ujasiri Yesu. Usilie liewe, atakupanguza Yesu. Usikate tamaa, atakupa ujasiri Yesu. Hey, atakupa nguvu Yesu. Wanyamazishe Bwana, Wanyamazishe, wafunge midomo yao, wakae kimya.
wanyamanzishe bakirie wanyamanzishe omonene bakirie bali bagote bati nkonyara kubyoka wanyamanzishe ogotera korra sembe omonchumo ligerotera na Ruth ekora bengi abwatiranete ase nchire yunamura gotera kubono twanyare tokonyora ase mambia yabona bona nachiko gotebia se biro bitere bitambe kurobono tochikonyora omorandia ase studio oyibe gotogokosanga amonere tochikokwana mange ane ekera gochikokwana na yumonchumo ligereria se mambia yabona. Asante sana Andrew agoteba with my daughter Delian, we are watching egesinga keep watching indeed. Okay, keep watching vini ndizi TV. Asante sana ase mambia yabono, karibu sana mgamba bosaba ngati ya balia bagandret go auto what ya Dixon agoteba niko ndani kutoka maeneo ya Ikonge ngomba bwate biyase mambia yabono, karibu sana umonchumo ligereria ndo chibiro beto byachire gaiga ase biro bitero bitambe tuchigotwara umurandi eme studio etochigokwanira mange anekara uchigokwana naye hanyari kogosemia bona kogotebi na bogotaka noganeti osenandake no gani konyoro sabase mambe yabon hotagetama sabo yabene nabo kunyara gotuma ujumbe ya enke nimbe ginkonye soma mbali batagetama sabo andake nabo umurandi hagochigokwana monaye elianyara ukubekera masabo ase mambe yabon na gote Jumapili etogochake binta senchirenge titariki buna botambe na chiakotere titariki 23 omotinyo iga omotangani umwaka bw'ikiri bubere na 22 ejumapili ngiya ejumabiri entegereru eibono togo sasimamo naye nabwe koraga nsemo yabona mambia tutikonde nsemo ya matera 5 na bere mu top 7 87 abune kora ya grense yemo yabona mambia nabo igombo gene ase studio nego motel weli tuko nere nachikoba ase studio igo ninkwaliga nditie bintebya nswe ebintebya igo tigatone nsemo ndi studio baadaye tumakwira na nomorandia uyo gochigokwana amonaya chigosanga amonaye ni maite Jumapili yengo chole go seseni watona sa studio tokwirana ngoja tole nomorandia. Bwana, hakika wewe ni mwema, matendo yako ni makuu. Usinipite Bwana, Usinipite Bwana, nitembelee leo kwenye mlima huu Bwana, nakungoja Yesu. Usinipite Bwana, nitembelee leo kwenye mlima huu Bwana, nakungoja Yesu. matendo yako yaonekana, ishara zako zatanda kote, miujiza umetenda Baba, ukitenda hakupingiki. Ulitembelea na Bwana ukambariki na Samueli, leo Baba najimwaga kwako, nitembelewe Bwana. Usinipite Bwana, Wewe Yesu, Baba, mlima huu Bwana, nakungoja Yesu. Usinipite Bwana, wewe Yesu, nitembelee leo kwenye mlima huu Bwana, nakungoja Yesu. taarifa zangu kila pahali, usiufiche uso wako, usinipite Bwana, nitembelee leo. Magonjwa haya yamenifinya, shida hizi zimenisonga, usinipite Bwana, nitembelee leo. Nimesikia shuhuda nyingi kuhusu Bwana matendo yako, leo niko zamuni Bwana, nitembelee leo Bwana. Usinipite Bwana, nitembelee leo Unapozuru wengine Bwana, usinipite Jehova, nakungoja Yesu. ninajua wewe ni mwaminifu, Usinipite haubagui wala hauchagui. Umetendea wengine Bwana, nina imani hata mimi utanitendea. Umeinua wengine nikiona, nina imani hata mimi utaniinua. Wengi
wameshuhudia umewaponya, hata nami najua utaniponya. Yesu, ninakuinua tu na kutegemea. Kwenye ulimwengu wa roho Bwana, najua Bwana umetenda. Kwenye mlima huu Bwana, jidhihirishe Mungu. Bwana, usinipite Bwana, nitembelee kwenye mlima huu Bwana, nakungoja Yesu. Usinipite Bwana, nitembelee kwenye mlima huu Bwana, nakungoja Yesu. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakubonekera ndekerene nagukurentera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Jumapili mambia chinsa 12 goika chinsa isato chia mambia nigo bono ya muganigwe asumurubilio bwoko motogyo monene umurubilio bwege singa na presenta vini ekero kwa bwokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubilio bwe egesinga aiga no toko gochakiryo bwanso bwa senchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakotebyo mwana tigako imoki Yesu nerot omwana nongimokirie korunse gochi igoro korwekerengekemo gochi asekendo anya no Musamaria Nyasaye ngo gotomera ro Musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Ikinuliwa wezi pinganga. Ikinuliwa wezi pinganga. tware tariki iliyo nyari gunchuria Jumapili yao asomurubrio bwege singa na presenta vini omonene nerot Yesu Mutaka wikota nenge bakali aye mutaka wikota nenge bakali ya mutaka Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, na wasalimu nyote asubuhi ya leo kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Majina yangu ni Pastor John Kefa kutoka mji wa Kisii Menyingwa, pale ndio tuko na kanisa town ya Menyingwa. Asubuhi ya leo ningependa nikukaribishe kwenye kipindi hiki, na ninaamini ya kwamba Bwana Yesu anakwenda kunena pamoja na wewe,
na Bwana Yesu anakwenda kusema pamoja na wewe. Ngependa tu uweze kuamini Bwana ninapoomba, kisha niweze kulisoma neno la Bwana, na tunakwenda kubarikiwa katika ibada ya asubuhi ya leo. Baba wetu ishie milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakutukuza asubuhi ya leo. Naliheshimu na kulimidi jina lako, jina lilo juu ya majina yote. Asante kwa wiki mzima Bwana, umetulinda, umetupitisha na kutuvusha katikati ya mabonde na milima. Umetushika mkono tena, tumemaliza wiki, umetupa asubuhi ya leo ya Jumapili Bwana, tukaweze kuingia katika nyumba yako tukuabudu. Asante kwa sababu ya TV yetu hii ya Ndizi TV. Bwana Yesu, napolileta neno lake hewani, naomba yule msikilizaji mpendwa akapate kubarikiwa na ibada ikawe ya baraka. Napolisema neno lako, Roho Mtakatifu ukapate kunena na watu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wa majeshi ninaomba na kuamini. Amen. Basi fungua pamoja nami kitabu cha Kutoka 14 mstari wake wa 10 mpaka 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 10 nisome mpaka 14. Maandiko inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamulilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kwa kututoa katika nchi ya Misri? Mstari wa 12. Neno ili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Igontagete kubarigania asege pindieke neba nachaka somo nubwe Kiswahili, na ningegenete nga Nyasaye ngochiale gukwana nemioyo y'abantu mambia bono. Ningegenete nga Nyasaye ngochiale gukwana amone chinkoro chichire chindwaire, chinkoro chichiasionokire abantu mbale babolwa gosemeria, abantu mbale baeteire amangana amakongu, bantu mbale baeteire emetienyi kurwo mwaka oli no mwaka yo muno chagete, bantu mbale baeteire amangana pado agoteba ngogosemeri kwane tindo chigosenkoro monto tayoroche mambia yakobanganero igoroche mambie mechando asengento ya mangana alikuwa eteire. Na somire gitabu gyokunganya 14 osome chinka cha 10 mpaka 14. Amarikago tebanga abana ba Isiraeli ekero bairetwe asenseri ya Misiri bagakorigwa asobosomba bakaba asemechande menene mono bakaba bagochandwa no moruotyo yo Mose lietare koro kwa Farao. Amarikago tebanga Nyasaye ekera aligereretie kero kia abana ba Isiraeli muna bagochandeka asenseri ya Misri. Amarikago tebinga asenseria nabo bale koegwe ndagera buya asenseria nabo babwate keregento otatiga nigo babire tuo bosomba muna Nyasaye abetoko kwana na Ibrahimu getabu kyomo chakano akamotebinga ekegororeri rwao mbanyale koirwo bosomba ase miaka 400 korende ninyale koimo kyomotoria katikati y'abana babo na kigekogere miaka yekera yigete kaera muna Nyasaye aliyeteira akamatebia Aburahamu Nyasaye kainyora eire aliyereta Aburahamu akamotebia abana ba Israeli bachandwe ambairwa bosomba makoligwe merememe pamo, lakini ekero chinga kichiraike ninyare koimokyo mobolia
hoyo rarua segesa kwekikia abana ba Isiraeli amarikago tebanga bakairwa asenseri ya Misiri bagakoli gwemechawe emerememe kongo bakanyara kwa babako agate chindu ake bakababa kuagata chigoroba bakababa kuakama tamali hobo tukono mugaso abana ba Isiraeli batali gotimoka amarikago tebabangina babo bakalera engencha basacha babo bali gokoli gwegase abana babo bakalera engencha bayiboli babo bali gokoli guchigase homorugo tyoli farao tatwale tamabera amarika kotebanga akagendera kubacanda mono abana ba Isiraeli bakalera bakacandeka senseri yobosomba ebibilie manyagonte binga bakalera goika ekerero kyabo gekamoikera Nyasaye nekero Nyasaye igwetekerero kyabo amarika kotebanga Nyasaye akainyora chira chiria lierete Ibrahimu akamotebe nintomo mobolia Nyasaye akaimokyo mwana kuruku Musa akabo mobolia sengeto yaba Isiraeli amarika tebirase twanyarire togo soma ngabana ba Isiraeli ekero banyarete korera Nyasaye agatoma Musa ekero monera nyarete gutoma Musa kabarusi korwa senseri ya Misiri ekero barenchera goikera nchera yeroro bakanyara korigirira inyuma yabo amarikago teba faraka babwato kabagende korende kero bacire keke tambe bibiliya manyago tebinga tabatigiti bagendare asengencha advisors abantu bali bare komoa bamubo ngayini nakikwaba tiga bagenda manto kibarache gutwagacera manto kibarato kolere merebo manto kibara kole merebo totanyare amarikago tabanyasaya gakoromo yo farao okanyara komo kongo farao karangelia basikari baye akarangeli chigaye akarangeli chibarashe bakabumugando monene ujeshe bakabwati abana ba Isiraeli amarikago tebe ekero bayikira seroro bakajikorigera limaga yabo bakarole buse bakarora farao ko bamwati ne chigare elibanyare kuira ni ugoja senseri yobosomba amarikago tebe abana ba Isiraeli bakanyara kolera Musa bakomobori nase kigwatoleta ogatoruzia sense ya Misiri elitota gukwera gaiga seroro eroro na samaja tayo eroro na sendagere tayo eroro na sabanto batali komeya eroro na sigento kiyo ke korole kano kero moyo aso eroro na se akoro kwa makweli eroro na so semaligo tayo eroro na se mondo tayo ranyale kogo konya ekero barigere libosona magega amarikago ntebinga abana ba Isiraeli bakaika senyanchemarere osuna magega bakaborwenchera okogrio nokobe bakaborwenchera egento gyo kabaroche na basikari bari ba Misiri bakoba bwati amana farao bajale ko bayirani asensere igonkobo bakanya saye mambi yabono ikanya sayo itono makori ebikone amarikago tebekero barera bakabori Musa nase kigwatoleta na Musa nera kaimo kya maisaye akarigereria igora kamobori Nyasaye agatebi Musa iga tebi abana ba Isiraeli bagandira kogenda bosyo asengencha ba Misiri ababarocherero tibako barana ente iga Nyasaye nabaruanderere nande mbakire kire nakora teire lingana lya Nyasaye mambi yabono nabera nyare kame binto mirogotera ebibyabuniro moyo nabeko nyare kana magana nare kubaeteire ayare tirege tango nonye na senyomo nabeko nyare kana nole nyagitare ondigereti na gontegerera nabeko nyare kana nole nkorwerete waeteira mangane mechando ogotebanga Nyasaye akiyanyare kana intasekero motienyi gondwarete intasekero wiki onkonywa mariogo yechiri buikome omonene ngakigwantiga nko bana bane bacandeke nakorete ire lingana lya Nyasaye mambi yabono goetera sembe ito ya ndizitebe engakora mwegene Nyasaye mambi yabono chinguru nchiro chuko buena kora mwegene Nyasaye mambi yabono kera farao abayirogo tunya n'obugima bwao farao bwabo n'abanyantabe farao bw'ebisirani farao bw'abakwele emechinero naro lire abantu bago kwasomo
bonchi emetienye teko eramonta tarakwa amakweli ande talia ya Nyasaye amakweli ande akore tunabanji amate akore tunababisa akore tunabarogi nabanyanare na kiamarika gotebanga tobase kumwantero mukungwa morogi komana na onde gaige mambi abona serie talia Yesu ingokwana ringana yu azobogi mabwao na kende yonsi birecha korobeire tekeri gotiko koremeremo Nyasaye agatebi Musa tebi Abaisiraeli bakire kiri n'Abamisiri ababako barolero ingana liri omwisho tebakorora bako baranaende inganimba Sirie Nyasaye agatebi Musa imukinyimo orambora senya nchembarere enchere kabo bagaeta nande kero baetire mande Abamisiri nabo bagaetororo Nyasaye agatebi Musa nambora neinde nyimbe yo amachari agataga itaba Misiri bose amarikago teba mambia chuni Nyasaye akabarigeria kurime yamare akaramuna chibarasi chiraire akaramuna chigali chiraire emebere yaba Misiri ere igoro yamache tiganyare gogotebye mambia bona serie taria Yesu bali bagotakire tamare nabwo amabaye akonyora kende yonsi bakorobereire amarikago ntabi Isaiah 54:17 inga kirwanero tikeyo kendo yonsi ekikiaro siguma mincha ya okera nyare gokobwa na chire mambi abono ngotebye aba Misiri abuya marwaire kwa barolire rero aba Misiri abuye chisege kwa barolire rero aba Misiri abube meshira bago chandire kwa barolire rero Nyasaye otebire toko barana ende engoma nene na kurwanerere naye no kirekere narolire Nyasaye kubwe ni omonto oyora ire bonero yutabwa tyogo semele narolire Nyasaye gozesenie kerie chaire narolire Nyasaye gojikoleto gosemelia asogo semeli gotayo emambi yabono na chikire chinguru cha Nyasaye anonsia sondigere tikorwa na gontegera na kwonire nyatiga igore nyare gogo igokera ebikona na makumi bikora kane aserie talia Yesu kera Farao beiro kogochanda kera Farao beiro kogotunyana kera Farao beiro kobwati abana bao kera Farao beiro kobwati nyomo yao na kwanire mambi yabona serie talia Yesu inga Nyasaye tiga igore nyanchembaliri onare konyore nchera yogo eta eliaba bisaba bago tema goetero Nyasaye nanyare ko basiria aselieta lia Yesu Kristo mo Nazareth. Hallelujah. Nimanye tebinto mbire kwa bere go goetera omongira magana narakobonira omoyo omugaka magana narakobonira omoyo oyo mintone mo muru minto mo iseko minto ebinto mbire byakobonira omoyo omurwairo ori ore nyagitari mono chigwodias ndonsia setivio yaitego ika ontegererete Nyasaye nguchiara go kolege ntokyo go komia igemambi yabono igontagete Nyasaye nyare go gokwanera Nyasaye nyare kobwenia nkoro yao Nyasaye gotoko gendika nisemambi yabono digachinguru chia Nyasaye chinyare kuruka asoboge mabwao aserie talia Yesu tiga Nyasaye nyare go gosesenia ngo chinde go sabera banta chinga korubono na noroko boko kwa Nyasaye aserie ta lia Yesu Kristo mo Nazareti. Hallelujah. Amen. Amen, Pastor. Amen. Mwanchu muligereria bono una kwa igule go buna gwatengere go umurandia hase studio ande buna kwa namo naye na boko nyara gotoma ujumbe yao ekero kilibono agochia ukobeka sogosaba na ndekara kilibono agochi gokuwabeka mwesi ya somo sabase sama sabe mambia yabono ande no kwegena kwane buna kwanyare kogo siseniwa nande no kwegena kwane na ingana kwanyare ko kwa sema mambia yabono lianyare liko gokonya naboigo lianyare liko nyara gosasukia enkoro ya ase mambia yabondo chakuru kuna Victor agotebia agotena omorandia onkunira se mambia yabono tiganya sai amusini bia mono Victor. Koligereka igakoro konere Richard Mumanyi agoteba nigo na tengeiro omorandia korwa chinsemo chia nyamache mbia mono Richard asi ogo tobwatia sema mbia yabono ndenge inensemo ya WhatsApp nsemeria ye jumbe chinye ngose SMS mbale batumira mona intwe agoteba nigo togendete kwa bwatia asi emambia yabono ekerokeli bagotena banyarire bago seseniwa akoroko nere Vivian agote nsemo chio mugonchoro onyancha nigo twago kiwe nande nigo twa seseniwe mbia mona sogo seniwa inensemeria ujumbe
akarokeria bagendete gusanga amo naintwe ase mambia ya bono oyakoro kwanere Wilson agote Wilson onyancha tebia omorandi asabere chinka chieito igonde chinsemo chia Nyamira mbia mono kurunsemo chia Nyamira agote bana ni ganyareka gusinigwa ase mambia ya bono Brenda igagote ni gatengereto muroberio korwa echituka chia Bosongo ande ni ganyareka gusinigwa nkwanilio morandia na motebi anyole bonsi bali barwarete abungati yabali batumire jumbe cyabo ase nsemo ya Facebook ane nsemo ya SMS ase nambe gweta ase screen yaho nabo igana bokonda gusanga mu naintwe onye ko bwate ngana ndionsi umurandia nacho kobeka so gusaba nabo igo nabo kunyara ko mubwate nacho kotenga yara agotoka ilibono andake nabo kunyara kumanya sagotoka nande koragania masababene onsi ayo nacho kotembye mono umurandia so gwikira nase mambe yabono otaracho gusaba nango abongo kwa okwane ngane ye moyoka igora abantu barabwate emechando aho bagwetera okwegena ku muntu nkoro kyokora kwa naso monte mambi ya onto gochokora. Amen. Okwegena ku muntu amalika gotebanga oyo semeriti mwanya bantu naragereri kulendo yo mosemeriti Nyasaye na seseniri lingana ndabatebi oyo minto fini ndilinga muntu kabe kiro gosemeri kwa ya Nyasaye kende nkeyo kere gokongu Nyasaye atanyare gokora. Daudi agateba kuruna rengo moke bono nabiru mugaka mbwate chimbuche nanya kora Nyasaye ogutigo munyaboronke. Asengencho yebiro bito byachire naendake baganda toto machi jumbe chiabo kitoganda gochisoma nabogotebya omurigerero ndizi TV nka yogotoka andake naliye kunyara ko basenchira yobororo kunyara ko goikira. Amina. Igongo toka somo chio menyingwe chiro mali kanisa noere kurukunga life changing faith church togo chaka chi bada chai togo chaka rabono mambi 2:30 mpaka saa 7 kamili alinoongo toka. Mbia mono asengenje yebiro nabogotoira so gusaba ilindo bainyora bonse banyare gukoteba igonyare ko bainyora ende tokorere ase ensemeyo. Amina. Tigango tonyare kwegena andonsi asore andonsi urumoroire bwato erio Nyasaye oyegene nga Nyasaye nabwate chinguru cyo gukobwenia marika goteba Saburi 103 osombe 3 ibiri gotanga oyo gokwabere bibe byao byonsi gakobwenia maroira onsi onte twegene Nyasaye mambi yabono ne kwamba Nyasaye nagokorere tiango tusabe. Baba uishie melele Mungu mtakatifu kwa jina kula Yesu nako bakire Nyasaye asengencho yoyo mintone oyo ndigereretie na gontegerera goiterase TV yaito ya ndisi na kwanire kurwe samada bawaya nga chinguru chia Nyasaye chinyale gokonya omorwa irori orase getanda kya nyagitari omorwa irori orase nkayaye otaliko nyara koimoka ndebwensi obwate mechando bonsi aba batumire chi ujumbe gocha babwata magania wao ayintanyale go sabera kero yo moke nchera yaye na kwanire muno musombo Nyasaye aserie tali ya Yesu omonene onyare kobwenia chinywomo onyare kobwenia mebere y'abantu bawo na kwanire chinyomba chiri chinyare gotwara morembe chinyagitali cyose murwairo ndebwensi onyare kosamboro koboko kwa imambi yabono onyare ko babwenia eliemanya kanenga Nyasaye ayenko nyarore ndebwensi yo bwatamagania omonene na kwanire ngatiga yigore igoke banyare konyora okoganikwa moyobo elibagotogi bakobaka sengentole Nyasaye nabunire chinguru chimbe basokano nabunire chinguru cy'abanyanabi n'abarogi nabunire chinguru cyonse cya Farao cy'abatunyanire nabunire chinguru cyonse cy'amaroire anyare kuomana ko buwase lieta ya Kristo Yesu mo Nazareti na kwanire ngatigo buyabwao no mugasubwa masesoni onyare ko babaremba mbiyabono kotoko gende kanisa kogosa simali tukeri tigonyare go ikana go kwana nabana ba nandororekane kurwa mono sesenia TV yaito ya ndisi TV omanero nye sesenie osesenie madabawaya osesenie TV yaito andonsi ko bwata tigabanto ba baseseniwe no masesenia nyare go itoroka sae bakonesike ko iranere sesenie yo minto fini pamoja na bande ba kolemere boma aserie ya Kristo Yesu na sabire na kuegena
Amen. Bwana natigaba seseni. Amen. Umonchu muligeri bono huna kwanyarira yugo igo tokugendera koba amonaye igo tobase gusukankira ndase kegeterie getambe elibono onyare konyara koigwa mangi nimebaki na wewe natigere na Yesu asengencho yayo tigatwende semende kwirina ture tusanga na mange biemo.